kechengsi Karbi Anglong arat aphan sitame kardom pajirlo. Lasi pini nelitum chethan chimum ajai mek ke pangcheng ponji aphansi nelitum chesiklo. Lasi pini labangso chethan chimum ajai mek along kachopha pon ilitum manpeng kedo alohi sarpo atum do. Lasi kechengsi neli ahin pen pachini ponpo. Pini ilitum along alohi aman apeng pen nangchetongdun ilitum APHLC Central along a President akehai Sir J I Kathar ilitum along chetongdun do. Kardom. Lapen adunthu ilitum along 20 ST Vothatlangso LAC along Assistant General Secretary akehai Habe Ingti ilitum along nangchetongdun do. Lasi kardom. Lapen ilitum along kopai kimi pen lo nangchetongdunthu ilitum ladak Rongkhang a constituency pen kedamtang MAC kachepatedun abangphu akehai Jonathan Ingti Kathar alangli ta do. Lapen ilitum along APHLC along klem abangphu lo, kachepaduk abangphu akehai Hetsing Teron alangli nangchetongdun do. Lapen neli ke, neli men Indro Tisso, lapen neli Duar Amla constituency along General Secretary arpusi neli klem-ik bomlo. Lasi pini jasemet ilitum la chethan chimum ajai mek along abangke ilitum aphan akenangsot lapen kisikji alamthe aphuthaksi ilitum chethan ponpo. Lasi a topic ilitum ke-en pon abangke sonni aphuthaksi pini jasemet ilitum chingki ponpo. Kechengsi a topic abang lapu henlo ilitum council mate BJP a government atum ilitum Karbi akhei mate Inglong aso akhei aphan kelang kepangkre aphuthak ilitum jasemet chethan ponpo lapen delimitation mate MLA a constituency kepabatji aphuthak ilitum laso aphuthak ilitum chethan ponpo lapen ilitum kachini nangji akenangsot. Lasi kechengsi neli karju pon kangtung abangke lalo, council mate BJP asorkar atum ilitum Karbi Anglong mate Karbi arat lapen Inglong aso arat aphan kelang kepangkre aphuthak jasemet pen ilitum along nangchetongdun do Habe Ingti akehai alangliphansi neli kepathan ponji aphansi laso aphuthak neli ahin pen choningri ponlo. Kecheng sir aphansi pal chini ko bola delimitation abang. Chong madam abang. Te kechengsi ilitum delimitation meeting mate MLA a constituency kepabatji aphuthak kechengsi laso topic aphuthak le ilitum chingki chingvai pon nang. Lasi laso aphuthak neli ilitum sir J I Kathar sir ho pachini neli choningri ponlo. Laso MLA constituencies kepabat ilitum aphan kopilo ale lapen kopi akenangsotsi ilitum MLA a constituency ilitum kepabat akenangsot lo, laso aphuthaksi neli ahin pen choningri ponlo. Lasi alangliphan klardak pen nangpathan ponji aphansi choningrilo, sir. India Constitution Article 324 ateng pensi Election Commission of India ke pedolo, senglo, la Election Commission of India atum non achiklo, Therepo achiklo 27 lapen 28 dak Guwahati vangji pusi pu. Hala dak alanglitum birta lo along ketok ateng ke aning kehang atum aling memorandum pidun nangji pu alam. Memorandum pidun nangji alam ke itum Karbi atum ba Inglong arat atum dak Karbi Anglong lapen Dima Hasao angbong kedo atum a kamatha nangji abang lapu helo. Non amat ke Assam Assembly along 126 a MLA do, anghoi do, lapen a MLA ta do, Chief Minister, Minister pen pen. 126. La 126 angbong pen itum Inglong aso a MLA ke bang pho vet. Karbi Anglong bang phli lapen Dima Hasao inut bang phli vet. La bang pho vet, bang pho angbong hadak ingtangrak lote la bang pho anta patihur nut un tema. Kalang. Seta jasemet ke ingtangrak nangji abangsi alam kethelo. Ahok alam pen le pudam lote Akhil Gogoi inut pet. Seta alangli assembly along patihur nut the. Di. Kalang. Non ilitum Karbi Anglong pen Dima Hasao MLA atum ke doma ave mata itum chini un-e. Lasi alam abang ke do-o nangji pu abang ta eson lo tema. Seta do-o aparte, do-o ta nangpo, aparte pu abang kalilo. Ante hala do-o ong-edet dojoi abang seta a vote abang ke dokok le pu mati hala abang ke. Lasi amonit a MLA do-o nangji lapu abang nangji eson abang ke. Ingtang nangji, ingtang nangji, lapen MLA ta do-o nangji, lasi itum alam, inglong arat atum akesung alam, ili hadak kaningjedun aboi pithekji. Lasi hala bang akhei atum ta nangphereji, lapu le. Apotsi non amat ke inghover apot, itum anghoi pe-ong nangji lapusi non ilitum kehangdun nangpo, ka-demand dun nangpo. Kalang. Anghoi pe-ong nangji pu ante, ilitum mathalo, netum ajahak atum ke, Karbi Anglong NC Hills angbong, bang kep bak nangji, non ke bang pho apot bang kep nangji pulo. Bang kep nangji pu ilitum pu sita, non ilitum APHLC, CC committee atum an kamatha nangji ke lahelo. Koloso a area si kethan pen a area selam si a constituency selam unji ma lalo. Hala kaselam ahut eson abang ke matha nangpo itum inglong arat atum a constituency tin sita ake-ong nangpo lapulo. Muthe lale kedor kalilang tema, athema hala keche atum aphan khang khei te lake, non ko ong edese ko bang nang-ong, nang-ong munak le koi. Kenangji-et abang ke papevang longledet nangji Karbi Anglong NC Hills arlo labangsi alam kethelo. Vote nangpipidun longledet nangji labangsi alam kethelo. MLA nangpithurdun longledet nangji. Non ateng ke council along ta bang keche atum nangthurdun longloklo. Ante laso ateng le lang amate MLA ta nangthurdun longlo, abinong ke. Kalang. Council nangkethurdun longle peme ji athai abangsi nangthurdun longloklo pulo tangte, MLA lapen MP nangkethurdun longledetji akam alamsi avelo, abinong ke. Lalo itum kechelang nangji seta non amat ke, non pini arni alam abang ke, ilitum matha nangji non 27, 28 arni kopilo ilitum kipudun nangpo. Lahelo APHLC a leader atum an kamatha nangji. Lasi APHLC a leader atum aphan an lapen ke CC committee a president secretary atum aphan an ta neli nat pen APHLC pen kachiningri ke alanglitum peprapjin pen do thekthe sang thekthe pen kopipi arong, koloso arong heihui si isi a constituency nangpilutdun nangji ma, dei. For example, itum West Karbi Anglong. Non ke ilitum dak West Karbi Anglong pensi lam eningjelo. West Karbi Anglong ante kololo lo itum MLA a seat keklem un nangji. Eson abang ke mathalo, Duar Amla, Amri, Chinthong. Chinthong. Lale isi MLA nangpo. Lapen isi abang ke Socheng, Amreng, lapen Hamren. Lale isi nangpo. Lapen isi abang ke lake Kopili, Bithung, lapen Rongkhang. Rongkhang. Lale isi nangpo pusi ilitum mathalo. La chokji ma. Lalo non itum matha nangji. West anatthu abang lo lake. Kalang. Lapen NC Hills abang ke lake Dimasa lapen hala inglong arat Kuki Hmar atum arjudam, aphan arjudam nangji tema. Alanglitum kamatha koson lo ma kekroiji. Haflong area isi. Lapen hala kopul majong ho, pu Umrongso. Umrongso abang kali. Haflong pen lapu la subdivision isi dolang. Maibong. Maibong. Maibong isi lapen Haflong isi pu tong ili kipudun nangji ma hadak ke. Hadak ke amonit ta kom he. Kalang. Voter, aphai abang ko-an isi assembly along ko-an amonit kedo, ko-an voters a population kedo pensi isi assembly sengpo, MLA, MLA, a constituency. A constituency abang. Neli labang chini peme melang lasi nelitum hala instruction hedi. Ha DC office pen hangdam nangji. Pini nanglitum dak West Karbi Anglong kedo atum, dak West Karbi Anglong DC along damsi hala election branch pen la instruction hangdam nangji. Neliphan DC nangpiji pusi pu. Athema lake confidential bostu kali, lasi nangpiji pusi pu nanglitum hangdam nangji te nangpiji arko. Halaso instruction guideline nangji. Lapen eson abang ke sita ilitum chinivek nangji arong kopipi arong lo. Dei la 1951 a census kala kithik along la 1951 along ke lake arong tok ketok do-o hedi. Seta lake ha 1951 aningkan si keselam apot. Laso angbong non aphi ke rong akimi te nangseng-olo mene ke mati. Lahelo neli kamatha, non amat ke neli lasi ningjepo, lapen kapeprap kapeprap nangpo, komat mat ma memorandum kepidun kangtung, alanglitum pidun nangpo. Seta ako Karbi atum ako chokdam jang ta chokchedetji lata. Kalang. Ning isivet pensi pidun theklote lasi kemeji. Lahelo. Oke, isi alam lo sir, neli dak karju kechini kangtung abang ke. Laso abang itum assembly pabatji la MLA constituency pabatji pu along ke itum APHLC det pen keklem pu abang ke asap kechokche dokok ma la kadokave chingvai sar pen isi extending vet abang, la survey vet vet abang, kadokave chelangtur pen kaprek kaprek asong atum, hamphang asong atum pen jat pen. Ajahak atum aphan ilitum chingki tame, consult tame. Seta neli amatha BJP ason son ke lake ilitum chingki ta le ave bon latum abang ke. Latum abang ke la keche atum aphan kopuson lo ma pehai unverji labangsi halatum mathaji mati. Kalang. Latum te latum abang kopili ason ke isi MLA, oi, oi, si asin pidet po. Oi, keche atum aphan det papithur nang. Pusi halatum ningje thurong ta theklo. Kalang. Lasi halatum abang ke chingkiji ke ale ave pusi neli matha. Seta la kaprek asong atum abang chingki. Oi, oi. Congress atum ta thik thelo, halatum ta duklip ta thek. Halatum abang ke ningje thu thedet lapu abang ta thek, halatum abang ke. Kalang. Tute sir labang non ma klardak avedetlo je itum West Karbi Anglong abang ke, non abang ke constituency sirkep lo. La constituency sirkep along voters population lang putang ke penang dolo. 5, 6 lakhs above dolo. Lasi, la 6 lakhs, 6 lakh boro bodi la voters. Karbi Anglong anang isi. Oh, alai Karbi Anglong anang isi. La West Karbi Anglong abang ke lakh ni bak lakh ni bak do. Te lakh ni angbong pen, mo pen kachethan le ason abang ke itum MLA seat ke kethom bak si dopo West Karbi Anglong ke. Te la kethom do-un pu ma do-un-e pu ma labang chok, isi MLA a-seat abang chokthip pu ma, pu abang. Oh, ilitum ke hangdun bor-idet de tik lo. Oh. Athema lakh ni pulote itum MLA along ni si, hini si longdun chotji. West Karbi Anglong hedi. La nangpi ma nangpipe ma. Seta ilitum abang ke hangdun bor-idet. Bisar alam Manipur along. Manipur non het Manipur asor pen chingki ke halatum ke MLA inut aphan lakh thomkep et pu. Ki koi suri thomkep et. Suri thomkep. Suri thomkep et. Suri thomkep a voters lote lake MLA inut lo pusi hadak thik. Lapen Meghalaya ta lason arukom. Nagaland ta lason. Seta ilitum abang Assam abang koson ma. Itum autonomous state longdet aphi ke lake do-o mesenpo. Tanang ke autonomous state ta longledet lang jo. Lasi ilitum arideng avedetlo labang kipuji aphan. Seta ilitum abang ke neli kamatha ke suri throkkep pen inut ba suri phokep pen inut pusi itum demand dun nangji arukom. Kehang. At least inglong a hill area an ke pu pudun nangji. Labang jasemet. Assam plain area le ason kaprek lo. Dan itum abang hill area ke amonit le kongthudet seta area abang the-o ke. Ahavar angkang abang the-o titi ke. Kalang. Lapu jo si. Kam keklem nangji ke ejatvet ke ante. Kalang. Tovar ta kiding ta ejatvet pu ke ante. Tovar ajak kiding ta. Lapulo. MLA a population komhek amat atovar ajak ta thihek ko abang kalidet ke ante dak ke ya. Lasi laso alam abang itum pudun nangkok ko. Kalang. Te, ko ke ni puji tu. Man